Yog Meb Tsis Naj coj nej los saib Meb Tsis Naj npab las kas ua hauj lwm na. Meb Tsis Naj ces yog ib tug yawm txiv uas tu me nyuam pes nrog thiab ua lag luam pes nrog thiab. Naj cov me nyuam ces twb coj tseem me me quav xwb os, tab sis Meb Tsis Naj cov lag luam mas loj tshaj plaws li thiab. Kuv tus me ntxhais tsis tshua xis neej ces kuv tau muab nws coj los ev no thiab. Cov no yog cov khaub ncaws no mas wb nyuam qhuav nyob laij muag tas. Tus no kuj yog tus me tub hlob, me nkauj ntxawm los yog tus tub thib peb, nws kuj tseem tsis tau pab hias, tseem nrog kuv nyob thiab. Ces tim kom tau hauj lwm no ces tso nws saib ib pliag no ces thiaj zoo los txheeb khaub ncaws no na. No ces yog kuv ob tug mus xaiv mus qhuas pab kuv ua hauj lwm na. No ces peb tseem tab tom los txheeb seb ib leeg laib puas tsawg kev no ces yog Meb Tsis Naj ntag. Hnub no ces nws tsis tshua xab pais ces kuv yog tus uas khuab khum nkawd ua thiab saib nkawd txheeb kom thwj thwj thiab puag me nyuam pes nrog na. Tsis Naj yog ib tug uas ua yam twg los yeej ua tiag tiag thiab loos mus ua tam sim na. Npaum li kas tau lub qhab los npaum li kas lub qhov ceem cais thiab ua xwj xav kas lub qhab caj cais thiab ua hauj lwm sai hauj lwm ceev rau nej na. Cov hauj lwm ua txhua txhua hnub ces ntshe ib hnub yuav muaj pua pua txoj hauj lwm rau Tsis Naj li os. Hauj lwm yuav ntau mus cas los Tsis Naj yeej pab yam ua kom sai thiab kom ceev tshaj plaws rau txhua txhua tus lub qhab. Ces Tsis Naj xav thaij rau peb cov niam tsev txhua txhua leej txhua txhua tus tab tom muaj me nyuam mos thiab ua lag luam pes nrog no yom, pes kam lees cais rau txhua txhua leej txhua txhua tus rau peb cov niam tsev xab maim no mas keej tshaj plaws li. Txhua leej txhua tus mas xub xis vim tshaj plaws txhawm rau kom lub neej zoo, txhawm rau kom txhua leej txhua tus mus txog rau lub hom phiaj no yom. Tau tias peb cov mej qhab online txhua txhua leej muaj me nyuam mos li no ces yeej zoo ib yam kuv li tag nrho na. Npab naj mas zoo nkauj tab sis npab las ces yeej zoo li no xwb.